Республикӑри темиҫе ялта ҫӗнӗ фельдшер пункчӗсемпе врач амбулаторийӗсем тума палӑртнӑ. Патӑрьел районӗнче сывлӑха сыхламалли объект харӑсах икӗ салара, Тӑрӑнпа Шӑнкӑртамра хута кайӗ. Тӑрӑн ялӗнче фельдшер пункчӗ клубра пулнӑ. Халӗ культура ҫурчӗ юсавра. Унран инҫех мар медицина пункчӗ валли ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклеме пуҫланӑ. Ку ӗҫ вӑраха каймалла мар, кӗркунне чирлисене йышӑнма та пуҫлӗҫ. Шӑнкӑртамра вара врач амбулаторийӗ тума тытӑннӑ. Мӗн палӑртнине кӑҫалах вӗҫлеме шутлаҫҫӗ. Кунта терапевтпа педиатр ӗҫлӗ. Ҫакӑнтах анализ пама, кӑнтӑрлахи стационарта сипленме май пулӗ. Шӑнкӑртам пек пысӑк салара Пӗчӗк поликлиника пурри ял ҫыннисемшӗн тем пек пулӑш. Районта сакӑр врачебный амбулатори, сакӑр фельдшерская акушер пункчӗ тата тӑхӑр фельдшерпа акушер пункчӗ, поликлиника, врач амбулаторийӗсене ҫӗнӗрен капиталлӑ туса ирттермелле. Вӗсенчен ӗнтӗ кӑҫал иккӗшне икӗ врачебный амбулатори, сакӑр пилӗк фельдшерский пункт хута яратпӑр. Кӑҫал районти тӗп больница диспансеризаци ирттерет. Ултӑ пин те 982 ҫыннӑн сывлӑхне тӗплӗн тӗрӗслеме палӑртнӑ. Сывлӑха сыхлас ӗҫе хальхилле ҫӗнетмелли федераци программипе килӗшӳллӗн тухтӑрсен ӗҫне ҫӑмӑллатма хатӗрсем килме тытӑннӑ та ӗнтӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пилӗк уйӑх кӑтартӑвӗсем тӑрӑх районта пурӑнакансен 45 проценчӗ медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ. Диспансеризаци тухнӑ вӑхӑтра 58 ҫӗнӗ чирсем тупрӑмӑр. Ҫав шутран тӑватӑ рак чирӗсем, тӑватӑ ҫын пулчӗҫ. Диспансеризаци тухма пулӑшма пире наци проекчӗпе аппарат ЭКГ илме тивӗҫлӗ пултӑмӑр эпир. Ҫак аппарат вӑл пире питӗ кирлӗ пулчӗ, питӗ пулӑшать вӑл пире ӗҫлеме. Тата ЭКГ аппаратсем, дефибрилляторсем килмелле. Вӗсем ӗнтӗ стандартпа килӗшӳллӗн паян врач амбулаторийӗсенче, фельдшерская акушерсенче ҫӳллӗ шайра медицина пулӑшӑвне пама пире пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр пандемие пула диспансеризаци ирттереймен. Чӳк уйӑхӗнче больницӑн ача ҫуратмалли уйрӑмне коронавирусран сывалмалли 60 вырӑнлӑ стационар туса хунӑччӗ. Пирӗн ӗҫченсем маттур. Эпӗ ӑна чӗрӗлсе тухакан ҫынсен тав сӑмахӗсенчен те куратӑп. И тата ӗнтӗ ҫак ытти результатсем мӗнле сиплесе пынӑ результатсене эпир яланах анализ тӑватпӑр. Ӑна Шупашкартан пире специалистсем те килсе тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ҫак хушӑра эпир пин ҫурӑ ҫынна сыватса кӑлартӑмӑр. Паян та пирӗн уйрӑмра ҫын чылай сипленет. Юлашки вӑхӑтра йывӑр чирлекенсен шучӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та эпир сире хистесех коронавирус чирӗнчен прививка тума ыйтатпӑр. Сӑмах май, паянхи куна Патӑрьел районӗнче пурӑнакансен 25 проценчӗ прививка тутарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Татьяна Иванова, Игорь Ульянов.